Великая зеленая стена из леса в Китае. Великая зеленая стена растет вдоль расширяющейся Гоби. Чтобы защитить от бури из песка, деревья там сажают всем народом, и каждый там обязан посадить не менее 5 новых деревьев. И вот уж лес огромнейший возник, по площади всей Греции, наверное. Пустыню удалось остановить, и вырос новый лес, пусть рукотворный. Вот так Китай все может возродить. И подвиг этот, правда, всенародный. The Great Green Wall of China. In China, the Great Green Wall has appeared. It's growing along expanding Gobi. In order to protect against sandstorms, the trees are planted there by all the people, and every person is obliged to plant at least 5 new trees near a sandy desert. That's how enormous forest will arise, as the whole Greece in square kilometers. And finally, the desert has been stopped. Albeit man-made, a new great forest grows. This is how China can revive it all. This feat is really nationwide, enormous.